А, так, еще какие-то вопросы есть? Сейчас этот момент был понятен? Aitäh, Nastja, sind on siia ka kuulda. Aga alustame täna. Täna on meil viimane, kolmas praegu siis, siis selline seminar, kuidas EIS-is koostada ülesandeid. Tänase päeva teema on graafilised ülesanded. Nüüd igaks juhuks, et meile ei juhtuks midagi ühendusega, siis ma jagan jagan ekraani ära ja siis lülitan enda kaamera välja. Kohe. Kohe lõpetan jagamise, ta millegi pärast ei taha õiget ekraani jagada. Aga ma teen selle. Nii, kuidas nüüd on? Näete mu ekraani? Kuna ma seda vestlust vist natuke saan lugeda praegu. Jaa, näeme aga, küll. Ja, et tehke suu lahti ja siis rääkige, eks ole. Kui ma teen midagi, millest te aru ei saa. Nii siis alustame sellest, et kõik meie tegevused toimuvad täna niimoodi, et kui te olete EIS-i sisse loginud ja läinud õpetaja töölauale või minu töölaud, siis ülesannete loomine on siin uus ülesanne. Tänase päeva teema on graafilised ülesanded ja Nastja suunas mulle neli ülesannet. Selline ülesanne on ülesande tüüp piltide lohistamine ja see toimub niimoodi, et meil on aluspilt ja siis on lohistatavad pildid ja neid saab lohistada pildil sinna, kuhu vaja on. Et lahendaja ei näe, kas on õige või vale ja lihtsalt lohistab. Järgmine siis ülesande tüüp, mida me teeme, on tekstide lohistamine kujunditele. No, kõik need ülesande tüübid, mida ma täna tutvustan, on tegelikult nagu vahet ei ole, kas piltide lohistamine kujunditele, tekstide lohistamine kujunditele. Et nad erinevad selles mõttes, et piltide ja tekstide lohistamised siis, et kas meil on vaja need aluspildid siia ülesande juurde laadida või võime ülesande juures need tekstid kohe kirjutada. Et siin on siis praegu tekstide lohistamine kujunditele ja siin see ülesande tüüp erineb eelmisest selle võrra, et kui ma panen selle lohistan mingile juhusliku kohta, mida ma ei ole ülesandes ära määranud, siis süsteem ei taha seda vastu võtta. Aga lahendaja ei näe, kuhu midagi lohistada. Et see on nagu sama. Nüüd järgmine ülesanne, mida ma näitan ja mille analoog, kus on pilt ja siis tuleb siin ära märkida pildil mingi osa ja see on siis täpikesega. Täpikes saab muuta, et kui sa klõpsad seal või siis seda täppi saab ka teha pildil suvalise koha peal või siis tühista, et siis saab. Ja nüüd siis viimane ülesande tüüp on joonistamine ja selle analoogid. Nii, see on lühidalt, aga kuna need piltidega ülesande tüübid või need graafilised tüübid nagu varieeruvad ja natuke sarnased, siis hakkame pihta uue ülesande loomiseks. Uus ülesanne ja panen sellel nimetuse siis Hele seminar 3, nagu ikka. Ja peab olema, keegi oskab öelda, mis peab olema täidetud õppeaine. Nii,
ülesande sisusakist valin sisubloki ja esimene ülesande tüüp oli piltide lohistamine. Nii, ma teen selle valmis taustapildiga, siis ja salvestan selle pildi. Ma võtan korraks selle ülesande veel ette. Ja siin ülesandes on, nagu te aru saate, kaks sisublokki. Et ülemine on alustekst, mida te oskate juba teha. Ja siis alumine on see piltide lohistamine. Seal alustekstis oli antud, et tuleks siis need elementid jagada vasaku ja parema poole vahel, et mingid elementid tuleb märkida siis lohistada vasakule ja mingid paremale. Siin on siis see tööjuhend, mida ma, no tööjuhend ütleme, mida ma ei pane siis praegu nagu korralikult. Nüüd pildi laius on aluspilt, on tavaliselt suhteliselt suur, aga see sõltub ülesandest. Maksimaalne ülesande laius, aga pildi laius on 900. Et sellest suurem ei tohi olla. Nii, ja salvestan ära. Nüüd järgmine asi, mida mul on vaja siia saada, on siis need lohistatavaid elemente. Need lohistatavad elementid on mul juba kausta salvestatud ja ma kohe lohistan nad ka siia ülesandesse. No, võtame siis seenega. Kogemata tegin topelt klõpsu ja siis läks ära. Proovin uus katse. Nii, võtan kaustast need elementid. Lohistan lille. Lohistan kase ja lohistan orava. Nii. Arvan, et kolmest piisab. Ja salvestan. Need pildid on mul ette valmistatud ka selles mõttes, et neil ei ole tausta. Et kui ma neid lohistama hakkan, siis nendele ilmu juurde sellist valget või ümber valget kastikest. Nüüd iga pildi juures on see originaal suurus, aga ma tahan seda väiksemaks, sest et muidu nad lihtsalt liiga koledad. Kui ma muudan ära ainult laiuse, siis see pilt kaotab proportsioonid. Seega ma kustutan ühe nendest parameetritest ära ja panen, et laius on näiteks 40. Ja siis ta süsteem paneb ise need paika. Paneme selle natuke suurema. Ja selle ka näiteks. Ja nüüd salvestan. Kuidas süsteem saab aru, et missugune piirkond on õige? Selleks on vaja see piirkond selle pildi juurde märkida, kus on selle pildi jaoks sobiv piirkond. Siia ma lisan siis piirkonna ja tekis oranž rida, ehk siis aktiivne. Nüüd mul on vaja pildi peal valida, et millist kujundit ma tahan teha. Sellel konkreetsel pildil on siis vaja näiteks vasake parem pool eristada. Kui ma võtan ristküliku, siis ristküliku piirkond on, et klõpsata siis ühes nurgas ja teises nurgas ja see kujund tuleb. Kui ma teen nüüd polügooni, mis praegu on parem, siis tuleb kõikidel nurkadel, selle piirkonna nurkadel klõpsata ja piirkonna saab lõpetada kui klõpsata alguspunktil. Nüüd, et mul sassi ei läheks, mis selle piirkonna nimi ütlen ära, siis kohe, et see on selgitus, on parem pool. Nüüd ma teen teise piirkonna.
Teine piirkond on samamoodi polügoon. Mul on kursor siin aktiivsel piirkonna real ja märgin ära siis vasaku poole. Ja klõpsen jälle alguses. See kujundite joonistamine siia piltidele või piirkondade märkimine on alguses väga harjumatu. Ja kui te saate sellega algusest peale kohe hästi hakkama, siis olete oluliselt paremad kui ütleme keskmine EASY ülesannete looja. Sest see on natuke kohmakas, see nõuab harjutamist, aga tehtav. Nii, ja salvestan ära. Ahaa, mul ütleb süsteem, et pildi tegelik mõõt on kuidagi väga sassis. Väga palju suurem kuvamise mõõdust. See oli orav, ma tean, see orav oli mul hirmus suur. No teeme ta natukene väiksem või suuremaks siis. Nii, nüüd mul on piirkonnad märgitud ja nüüd mul on pildid olemas. Vaatan, milline see lahendajale välja näeb. Saan lohistada ükskõik millisesse kohta. Ja ainult, et ta ei hinda veel esialgu. Ainult esimese pildi juures oli hindamismaatriks olemas. Nii. Ja piirkond. Selleks, et ei peaks neid piirkondi tegema mitu korda, siis saab neid kopeerida lihtsalt. Lisan siit. Nii. Täna pirtsutab. Täna millegi pärast pirtsutab. Ei suutnud koordinaate vastu võtta. Nii, kohe proovin uuesti. Kopeerin ja kleebin. Ma teen uue siis. Uue koordinaati. Ja see oli mul parem. Et polügoon ja uuesti. Olen suurepärane näide sellest, kellele ei õnnestu piirkonna tegemine. Nii. Tühjad kustutan ära ja salvestan. Nii. Ja siis need peaks nüüd saama kopeerida. Kontroll P. Ma ei oska praegu öelda, miks mul see ei õnnestu. Ma tulen maatriksi täitmise juurde uuesti tagasi hiljem. Mingi kotermann on hetkel. Ühesõnaga, nüüd on selle, noh, oletame, et me saime kõik need koordinaadid siis igale pildile siis külge panna ja siin saab märkida, et mitu korda seda pilti kasutada saab.
seda lille või oravat saab lohistada. Ja teine asja on see, et siin pannakse järjekorra number paika, et mis järjekorras need asjad lapsele kuvatakse. Ja selle ID saab ka ära muuta, siia saab kirjutada siis, et kas on lill või mis iganes, sest et muidu võib nagu ka see sassi minna. Nii. Ma tulen hiljem tagasi, mul ei anna rahu, et sa ei salvasta. Aga ma loodan, et põhimõtteliselt te saite aru. Et siin tuleb siis nagu, et kuigi ma esimese pildi juurde panin, et seda tohib nii vasakule kui paremale panna, siis tegelikult noh, nagu hindamismaatriksis on mõtet kopeerida ikkagi siis ainult kas parem või vasak. Täpselt nii nagu siis lahendajale sobib. Nüüd järgmine ülesanne on samasugune, ainult et siin näitame siis piirkonnad ära, kuhu laps tohib lohistada. Ja see on siis, võtame mitte piltide lohistamine kujunditele, sest pilte üles laadida juba oskame, vaid teeme see kord tekstidele. Ja võtan siin aluspildi. Võtan sellise pildi. Nüüd, mida ma eelmise selle sisubloki juures ei näidanud, on see, et kui see ülesanne on siin nagu juba olemas ja siia need õige vastuse piirkonnad, kas õige vastuse või lubatud piirkonnad peale joonistatud, siis peale seda neid seda pildi suurust muuta ei tohiks. Sellepärast, et need piirkonnad jäävad ikkagi täpselt samadesse kohtadesse, nad on sama suured, aga nad lihtsalt nihkuvad. Nii, see pilt on, ma arvan, mulle liiga suur. Ta on küll lubatud laius, aga ootame 700. Nüüd siin ei tule pilte mitte üles laadida, vaid aga kõigepealt on siis piirkonnad, et märgime ära siis need piirkonnad, et selled on siis mesilastarud näiteks. Ja see piirkonna märkimine on sama nagu eelmise ülesande tüübi juures. Selle panen, et need on tarud, sest muidu ma tõesti ei mäleta. Siis selle panen, et on siilid. Ja siis teen need piirkonnad ka ära. Nüüd nende piirkondade märkimisel peab tähele panema sellist asja, et kui ma nüüd näiteks selle piirkonna ära tegin ja hakkan uut tegema, siis tegelikult, kuna ma siin piirkondade real ei märkinud uut rida, siis ta kirjutab selle eelmise üle. Nii et see piirkond ei ole enam mul mesilased, vaid nüüd on linnud. Ja mesilaste jaoks ma pean uue rea tegema. Nii. Ma salvestan ära. Ja kui ma ei mäleta, et mida mingi piirkond tähendab ja ma ei ole selgitust kirjutanud, siis siin selle loobil klõpsates läheb see piirkonna joon punaseks, et sellega saab ka aru, sest et muidu need koordinaadid ei ütle, noh, tavainimesele ei ütle mitte midagi. Nüüd on siis need lohistatavad tekstid, et kui eelmises ülesande tüübis olid, et pilte oli vaja siia laadida, siis siin on vaja need tekstid siis kirjutada ja ütlemegi, et need on mesilased, siis on linnud, mesitarud ja mis meil veel olid siin, siilid.
ja salvestan. Nüüd on vaja märkida siis, et kus neid lohistatavaid tekste lahendajale kuvatakse. Vaikimisi on nad paremal pildist, aga neid saab ka alla, vasakule või üles panna. See sõltub nüüd sellest konkreetsest ülesandest. Siis saab siin märkida, mitu korda igat seda teksti võib kasutada. Noh, ütleme, et see võib näiteks kaks korda võib mesilasi valida, lohistada mingi piirkonna peale. Ja kui ma tahan, et need kaks mesilast oleks nagu eraldi sõnadena seal, mitte ainult üks kord, millest saab siis kaks korda kinni võtta, siis saab ka kuva eraldi. Et ma teen siin praegu ühe näite, et mesilased ja linnud, et mõlemat on kaks, aga siis ühele panen, et kuva eraldi ja teisele mitte. Nüüd tuleb kindlasti öelda, mitu valikut võib laps teha, ehk siis mitu elementi ta võib üldse lohistada. Me paneme, et siin neli korda võib lohistada ja loodame, et ta saab sellega hakkama. Mida ta teha saab? Ta näeb neid piirkondi, kuhu lohistada. Kui ta tahab lohistada kuskile mujale, siis see ei õnnestu. Kui ta lohistab sellele piirkonnale, siis kaob ära. Ja nüüd ei teagi, kus nad kadusid. Nii. Mis me teha saame? Me ei taha, et laps piirkondi näeks. Siis tuleb märkida kõikidele, et on nähtamatu. Nüüd need sõnad kadusid sinna pildi sisse ära. Siis tuleb valida, et see on kirjel tekst. Salvestada. Ja tekitada nendele sõnadele taustavärv. See taustavärv võib olla mingi hele. Et siis ta seal, kus on need valikud, ootavad pildi kõrval lohistamist. Siis nad ei paista välja taustaga, aga kui te nad ära lohistate, siis on see näha. Just selle siin ma märkisin valesse kohta, siin ma tahtsin anda. Kaks. Need minimaalsed valikute arvud on sellistes testides kasutatakse, kus laps peab teatud asju tegema enne kui ta tohib üldse järgmisele ülesandele minna. Teatud üldoskuste testid reeglina. Nii, mul on maatriks täitmata, aga ma vaatan, mis ma teha saan. Ma saan mesilasi lohistada. Mesilased ma märkisin, et nad tuleb eraldi kuvada, sellepärast ma olen nüüd kaks korda mesilased. Ja kuna siin on taust ka olemas, siis siilid vist olid, ei linnud. Ja linnud. Ma panin, et neid võib mitu korda kasutada, aga neid eraldi ei kuvata. Ja mesitarud. Nüüd selle ülesandega on veel see, et nüüd need piirkondi pole näha, aga need valikud, need lohistatavad elementid hüppavad selle piirkonna keskele alati. Et see on nii piltide kui ja siis tekstide lohistamise juures piirkondadele. Nii, siis mis oli meil kolmas ülesanne? Kolmas ülesanne oli siis märkimine pildil. Märkimine pildil. Võtan selle lille pildi taustaks ja salvestan. Nüüd on vaja siis anda, et mitu korda tohib laps klõpsata või mitu täppida tohib teha. Siis on vaja need piirkonnad ette anda, et kus loetakse see õigeks vastuseks. No ütleme, et sinna ringiga näiteks, et ma tahan, et oleks, et märgi lille süda ja salvestan.
Nii. Teen täpi ja peaksin punkti saama. Ja kui ma teen kuskil mujal täpi, siis praegu mul on ainult üks võimalik valik, et saab teha ainult üks valik, ühe valiku. Nüüd noh, siin selle lille asemel võib olla mingi kaart või mis iganes või õige tehe, aga samasugust ülesande, ütleme, teise ülesandega saab samasugust asja lahendada, ehk siis meil on vaja teada, et laps osutaks mingile piirkonnale. Ja see on pildil oleva kujundi valik. Ma võtan selle siili pildi. Ja nüüd siin on vaja siis märkida need piirkonnad, mida ma siis töökäsus tahan, et laps osutaks. Ma märgin siin ära näiteks päikese. Ja maja. Nii. Naiste kirjutas praegu, et tema ei kuule mind. Kas, kuidas teiega on, kas teie kuulete? Väga hästi. Siis on hästi, ma vastan talle, et ta võib seda siis halvestada. Nii, ja jätkan ülesandega. Nüüd ma olen kaks piirkonda märkinud ja siis on jälle minu valik, et kas ma näitan lapsele neid piirkondi sinisel taustal või ei näita. Ma praegu näitan. Ja sisuliselt see käitub samamoodi nagu märkimine pildil, ehk siis see laps peab mingil piirkonnal klõpsama, aga sinna ei tegi siis mitte täpikest, vaid see piirkond vahetab värvi. Ja selle sama ülesande tüübi saab siis teha ka niimoodi, et neid valikuid võib anda rohkem, et kui tal on vaja mitut elementi valida. Ja siis me võime ka seda teha, et me ei näita seda värvi. Aga sellega ja see element muudab ikka värvi. Nüüd selle ülesande tüübiga on väga sarnane. No, tähendab, kus ma olen tähele pannud, et siis seda märkimist pildil või siis pildil oleva kujundi valikud kasutatakse ka siis, kui eriti väikestes klassides on vaja, et tal on mitu pilti ja ta peab siis sobival klõpsama. Siis kõige lihtsam on see, kui need teisi väliselt kuidagi monteeritakse üheks pildiks, et näiteks kolm erineva maja pilti on kõrvuti, salvestatakse siia süsteemi ühe aluspildina ja iga see pilt on siis omaette piirkondadega ja siis on juba täiesti ülesande koostaja enda otsustada, kas laps siis klõpsab sellel õigel majal ja sinna tekib täpike, või ta klõpsab õigel majal ja see ruut või see ristkülaks siis vahetab värvi vastates. Nüüd eilsega sarnane ülesande tüüp on siis selline, kus saab valida, aga saab ka eristada neid alasid. Ma võtan siin ühe puupildi ja siin see piirkonna märkimine on juba kõigil hästi tuttav. Ja näiteks ma tahan, et ta värviks õie punaseks ja lehed roheliseks. Eks siis ma võtan see polügoon, ma teen siin paar lehte ära.
Ah, pagan. Ma nüüd kirjutan üle. Nii, teen uue lehe. Seda tüüpi ülesandes, noh, kui võtta näiteks kontuurkaart aluseks või mingisugune kontuurpilt, et siis tegelikult peab just seda polügooni osa ikka väga korralikult joonistama. See pärast näete, et see on kohe näha, kui mingi asi on natuke koledalt tehtud. Et isegi siis, kui me ütleme, et ära näita neid piirkondi. Nüüd teen siia, vahepeal salvestan, siis mul on lihtsam seda legendi teha siia juurde. Valin värvid ja ütlen, et see peaks olema võis, näiteks seda värvi. Et seda värvi peaks olema leht ja seda värvi peaks olema õun. Kui ma olen nüüd igale sellele nii piirkonnale kui ka legendile selgitused juurde pannud, siis selle maatriksi täitmine siin on nagu lihtne, et see õis peaks olema siis A peaks olema leht, peaks olema siin. Ja B ehk siis leht 2 peaks ka olema roheline. Õun peaks olema siin, et siit vaatan õis ja see on ka õis. Ja lahendada saab seda siis. Praegu ma neid piirkondi ei pannud nähtamatuks. See on siis õis, siin on leht ja siin on õun. Ja selle ülesande tüübi puhul on hästi oluline, kui lastele natuke harjumatu see, et kõigepealt tuleb valida värv ja seejärel siis alles see element, millal lõpsatakse. Noh, näiteks sellega saab mingisuguseid tehteid, et vali tehted, ma ei tea, kollaseks tee need, mille vastus on selline või midagi iganes. Nii, kuna mul see ülesanne nüüd ei meeldinud, siis panen, et see on, et laps ei näe neid piirkondi, millel klõpsata. Ja kui ta üritab mingil teisel piirkonnal klõpsata, siis lihtsalt ei juhtu mitte midagi. Aga kohe on ka näha, kui ma ei ole hästi joonistanud. Nii siis, järgmine on joonistamine. Joonistamise ülesandes valin uue sisubloki. Joonistamine. Ja joonistamisele tuleb panna ka aluspilt. Aluspilt võib olla näiteks mul on siin selline looduspilt, aga aluspilt võib olla ka näiteks mingi graafik või mingi ruudustik või noh, et üks kõik, millele me tahame, et laps midagi teeb, noh, teede kaart näiteks, et tal on vaja joonistada punktist A punkti B, siis on vaja selline märkida, et kui te tahate, et arvuti hindaks ise, et see oleks siis arvuti hinnatav joon ja teiseks siis nüüd tuleb märkida, et mis on see õige asi.
kui vaba käega ma tahan, et ta joonistaks siia ringi. Nii. Vaba käsi ja joonistan ringi. Siis see, kui lai on nüüd see joon, näitab seda piirkonda, kus vastus loetakse õigeks. Ja seda nimetakse sallivuseks. Et kui me lubame lapsel teha suuremat viga, siis see sallivus on suurem. Et kui ma muudan nüüd selle näiteks 40-seks, siis kui laps lohistab sellel sinisel piirkonnal joone, siis see loetakse õigeks. Ütleme, et järgmine on siis murdioon. Nii, mul on see aktiivne. Siis siin on midagi sassis, ma valisin murdioone. Ja täna mul on vaba käsi. Aga ma saan õige vastuse sellel alal küll ära värvitud. Nii. Ja siin on siis väiksem sallivus. Valin, et võib vaba käega teha. Ringi. See on punkti. Nii, kas ma olen nüüd kõik need ülesanded ära teinud, mida ma täna pidin tegema? No see oli nüüd joonistamine. Siin oli siis mõeldud, et lahendaja teeb ringi ümber selle täpikese tegemise tegin ära. Tekstide lohistamine. Ja piltide lohistamine. Nüüd, kuidas neid ülesandeid leida, kui nad on loodud? Lähen siia uuesti minu töölauale. Ja kui te olete nüüd vaadanud, et see ülesanne on valmis, siis tuleb jälgida seda olekut, et kus koostamisel valmis või arhiveeritud. Kui ülesanne on koostamisel, siis te ise teate, et need on teil pooleli olevad. Ja kui te neid ei vaja, siis tuleb nüüd lihtsalt ära kustutada selle nupuga. Kui te soovite, et need ülesanded oleksid, ütleme, mingi teine versioon sellest ülesandest oleks kasutatav, siis tuleb lihtsalt see kopeerida ja vajalikud elementid või arvud või tekstid ära vahetada. Ja kui on valmis, siis te saate seda tekstis või enda testis või enda iseseisvas töös kasutada. Ja kustutada ei saa ülesannet, kus on seotud andmeid, see tähendab kustutada ei saa ülesannet, mis on juba mõnes testis olemas. Sellisel juhul, et kui te ei taha, et nad kuidagi teile välja tuleksid otsingutega, siis tuleks märkida, et on arhiveeritud. Nii. Ja need ülesanded ilmuvad, nagu ma näitasin, detail otsingus ja olek. Avalik, minu arhiveeritud, minu koostamisel, minu valmis. Nii et siit töölaualt saab nad siit ära tõsta, kui nad segavad. Aga siit otsingust saab neid üles leida. Nii. Meil on natuke aega. Kas on küsimuste aeg või ma näitan, kuidas natukene siis ülesandeid ekraanil paigutada? Nii, ma vaatan, kas küsimusi on. Mm.
Nii, ei ole, aga siiani oli arusaadav. Aitäh, aitäh, uus ülesanne. Nüüd ülesannete koostamisel või loomisel, kuna meil nagu on neid praegu ainult kolm seminari, siis väga tihti on vaja, et ühel lehel oleks lahendajal mitu elementi. Näiteks tekstiosa valik. Ma teen siin tabeli. Ma märgin, et siin on kaks rida ja kolm veergu. Joone suurus näiteks 0, aga noh, ma praegu panen, et on 1 ja salvestan. Tekib selline tabel. Kui ma siia ülesandesse laen pildid, siis neid pilte ei pea ilmtingimata nagu näitama üksteise all, nagu nad sisublokid tuleksid. Praegu on selle sisublokiga siis, et pilti algselt ei kuvata, aga tavaliselt on nagu, noh, nad ilmuksid mida üksteise all. Ja siis ma tahan, et nad oleksid kõrval. Ehk siis ma saan siin klõpsata tabeli sees ja kutsun siia selle pildi välja. Näiteks pilt 1. Oi kui suur, teen topelt klõpsu, panen, et laius on, no, ütleme 70. Ütleks selle liiga väikseks. Okei. See läks kuidagi see kõrgus paigast ära. Nii, klõpsan järgmises kastis, valin pildi ja siin ka lind. Ja nüüd näiteks need, mida ma selles ülesande tüübis näitasin, et on vaja siis, seda põhimõtteliselt võiks teha niimoodi, et kõik need kolm elementi on ühele pildile pandud ja laps teeb siis nagu klõpsab pildi peal, aga võib ka niimoodi, et me teeme siia tekstiosa valiku, eks siis klõpsasin tabeli alumises reas, valin tekstiosa valik ja et lahendajale kuvatakse siis see nupp. Nii et ma klõpsen järgmises ka ja niimoodi ma saan panna need raadionupud, millel lahendaja peab klõpsama endale sobivasse kohta. Ma teen selle aktiivseks ja tsentreerin. Nüüd selleks, et neid koledaid jooni ära kustutada või ära peita, siis ma teen tabelil parema klõpsu ja võtan tabeli omadused. Ja siin tuleks siis joone suurus panna 0. Praegu mul on kõik nagu halli taustaga või valge taustaga ja praegu lahendajal ei ole neid asju näha, neid jooni, aga põhimõtteliselt saab niimoodi grupeerida. Ja sama lahendus saab näiteks kasutada niimoodi, et praegu mul oli tekstiosa valiku ülesande tüüp, aga seda saab kasutada ka näiteks valikvastusega lünk. Nii et iga selle pildi all on näiteks siis hoopis ritmenüü vastustega, et mis asi see on. Või näiteks saab neid helifaile kujundada niimoodi, et kutsutakse siis esile, et me teeme tabeli. Tabeli ja siis ütleme vasakusveerus on siis helifailid ja paremas siis on vaja mingit midagi valida. Nüüd mida ma ette ei valmistanud, aga ma vaatan, meil on natukene aega, on siis selline ülesande tüüp nagu sobitamine. See on nagu hästi lihtne seda luua.
ja siin on vaja siis kahes tulbas olevaid elemente omavahel siduda. Paneme siia küsimus 1. Aga see võib muidugi olla kas väide või mis iganes ja siia paneme siis vastused. Nüüd siin need hulkade asemel või need elementide asemel, kui kirev tekst sisse lülitada, siis võib alati olla nagu ka ülejäänud ülesande tüüpides, kus on kirev tekst, siia saab panna näiteks selle asemele hoopis pildi või siis helifaili või siis seda kujundada, seda elementi. Ja lahendaja, mul praegu ei ole seda kirevat teksti, nii et ma võtan selle ära, siis lahendaja näeb seda ülesannet niimoodi, et ta lohistab neid. Aga siin on väga tähtis, et vaadata, kuidas toimub hindamine. Et igale elementile on vaja märkida, et mitu korda seda kasutada tohib. Kui ma praegu siia mitte midagi ei kirjuta, siis võib lahendaja risti-rästi kõik elementid omavahel ära siduda. Aga kui ma ütlen, et sellele küsimusele tohib ainult ühe korra lohistada, siis siia tohib ainult ühe korra lohistada. Ma katsun siia number 2 ka. Aga näiteks seda sama vastus 3, seda saab kõikidele panna. Et siin peab hästi nagu mõtlema, et kui palju tohib midagi kasutada ja kui palju, kas kui me lubame iga elementi näiteks ainult ühe korra kasutada, et kas siis ei ole see mitte vihje ja selline välistamise teema. Nii, see tüüp on mul ka nüüd ära räägitud. On teil veel vahepeal küsimusi tekkinud? Nii, kas need ülesanded on vaid teis keskkonnas kasutatavad? Need ülesande tüübid, naiste parandab mind, kui ma eksin, on QTI standardiga, ehk siis neid peaks saama eksportida sellest keskkonnast välja. No, seal on niimoodi, et meil suurem osa nendas tüübides, mis on avalikustatud, nad on QTI standardiga. Seal on mitte QTI elementid, aga nüüd siis näiteks meil on keerulisem hindamine rohkem võimalusi kui QTI võimalda. Siis näiteks kui te eksportida kuskile, siis selle osa hindamise need sätted jäävad ära. No näiteks me proovisime teha siit nagu laadisime alla ülesannet ja proovisime panna Moodle, et Moodle tahab primitiivsemaid asju kui Aces'te on, kuigi Moodle's on ka QTI. Näiteks, et kui on mingid piltidega ülesanded, siis Moodle ei oska neid nagu seedida. Ma usun mingid lihtsamad valikvastustega asjad võib olla küll, aga need keerulisemad, et mitte. Et idee nagu pooles, et me siia tekitame kindlasti importi ja eksporti lukku, aga kuidas see praktiliselt toimub, et siin nagu meil ei ole mitte mingid garantiid praegu. Ma just praegu avastasin, et ma näiteks ei näidanud sellist ülesande tüüpi nagu seostamine pildil. Aga kui te neid ülejäänuid nagu kasutate, siis see loogika on sama. Ehk siis märgitakse pildi peal piirkonnad ja siis tuleb nagu öelda, et milliste piirkondade õigesti sidumine, ehk siis klõpsemine nagu, et klõpsed ühel ja vead joone teise, nii et kuidas see toimub, et on nagu üsna loogiline, loogika on sarnane teistega. Nii. Ma olen oluliselt kiirem kui naiste ja venekeelega.
et kuidagi lõpetasin varem. Et nüüd ma katsun teid aidata veel küsimustega, kui teil midagi on. Kuulge, mul on selline probleem, et teie selle asja salvestus nüüd on teisel arvutil. Ja selle arvutiga on mingi viga ja ma kardan, et seal on võimalus, et see kogu salvestus on ilma helita. Ma pole kindel, äkki ta salvestab kõike. Seal mingi brausile põhjalist. Ja eks ma vaatan, aga ja kui me tegelikult saame, nagu me unistame ja oleme tublid ja head, siis me teeme need väikesed videojuhised ka iga ülesande tüübi juurde, mis peaksid nagu aitama. Et, ja. Küsige, kui on midagi, pange mikrofon teile ja küsige, et me praegu siin oleme, et saame teid ka ainult pilt oleks abiks, no, siis on ka tore, aitäh. Okay, kes vene keelt oskab, siis mina ju teen ka ju paralleelselt need vene koolitused, et ma usun, me teile ka natuke erinevalt räägime, et siis saad ka abi. Kui see on praegu vene koolitus, kui on ka tehtinud märkid, suur ja ära koolitud. Nii, kas küsimused veel? Ei ole, okei. Okay. Ma kusjuures pean seda salvestus ka peatama. Mm-hmm. Ma praegu, jah. Aga siis on kõik, siis lõpetame.